Zaj keeb kwm no yog nyob rau hauv lub zos Roob Tsov Quaj. Xyooj Vaj lub neej uas nws nim no tham niam tij Vaj Xab Vaj. Zaj dab neeg no hais tsis tag, hmo ib kuv muab rov qab los update hais rau nej cov niam cov txiv. Xyoo 1960 no yog li ntawd tus tij laug nim no tuag los ntawm qhov nim no cov Nyab Laj tua tij laug tuag xyoo 1960 mus Lav Tab Ves. Yog li ntawd cov Nyab Laj thiab cov Nplog Liab muab Vam Xab Vaj tua ib xya caum los tua tuag lawm xyoo 1960 los txog rau 62. Hmo ntawd nim no Xyooj, hmo ntawd Xyooj yog ib tug kwv nraug laus. Niam tij muaj ob tug me nyuam, niam tij hais, hmo ntawd niam tij hais rau cov kwv tij laug, Vam Xab dhau lawm hais rau nim no cov kwv hais tias, nej txwv tsis pub kuv ua hluas nkauj, nej txwv kuv tsis pub tham hluas nraug. Tub rog niaj hnub roj xwb los nej zov nraim tsis pub kuv tham mas yog li ntawd kuv hais rau nej na, yog nej muaj tus kwv twg yuav txis kuv thiab yuav yuav kuv ces kom hmo no tuaj saum txaj tuaj nrog kuv pw saum txaj os. Pw tag ces peb hnub hu plig xwb na. Es hais rau nej cov uas niam cov txiv cov kwv cov tij saib nej hais li cas. Nej muab thaum hais tag li no ces yog li ntawd ces Xyooj muaj ib tug uas txiv hlob thiab ib tug yawg thiaj li hais rau Xyooj hais, cov hluas, nej leej twg mob tes mas ua cas peb yuav tsis lam txum phaj los yog peb txum phaj mas kuv nce txaj nrog pw tsuav ntsuag hmo no los mas. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Xyooj thiaj tias, es nej cov niam nej txiv hais li ces mus txog cia li pw niam ntiag pw xwb los. Tus nim no hlob thiab tus yawg ntawd thiaj hais rau Xyooj hais tias, me tub, tub hluas li nej, nraug laus li nej, tsis mus kov niam tij yuav tej ntawd haib li haib no, luag tus txiv no tuag lawm no luag nco li nco na. Txwv no luag txhob txwm ua kom luag muaj txiv hos es koj puas yuav tau mas me tub? Xyooj hais tias, niam tij twb tsis laus, niam tij yaj hluas nkauj xwb tsis yog muaj me nyuam xwb. Yog li ntawd noj hmo tag Xyooj thiaj li pais. Xyooj thiaj li pais txog rau tom niam tij uas nim no Vam Xab Vaj tsev. Xyooj mus hais rau niam tij Vam Xab hais li no, niam tij, es koj hais npaum li ntawd yog koj puas nyiam kuv mas? Koj nyiam kuv ces kuv los yeej nyiam koj thiab, wb ua niam txiv tso kuv yuav koj. Niam Vam Xab tias, o, heev thiab tsis heev los kuv hais koj tias kuv lug npaum kua dis xwb as, yog koj los ces kuv kho chaw wb pw xwb as. Peb hnub tom ntej no koj hu plig rau kuv xwb. Nej yog kwv tiag tiag ntawm ib tse neeg, nej yuav tau kuv ces kuv lub neej nyob khov kho li qub xwb. Xyooj Vaj thiaj li hais tias, o, niam tij, koj heev npaum koj, o, heev hos. Koj tij laug tuag tau ib xyoos no kiag lawm, ces kuv yeej nyob tsis tau li, hmo ntuj ces kuv yeej ib ce laim dais txhua hmo xwb lauj. Qhov kuv yuav yuav txiv ces qhov ntawd xwb thiab. Kuv kho chaw hmo no koj ua kwv koj puas pw tau nrog kuv mas? Xyooj Vaj kuj los teb niam tij no Vam Xab hais tias, tau, yog koj ua niam tij koj kho chaw nim no vov pam ua ke ces yuav koj xwb thiab. Tag kis mus hais kuv txiv thiab lawm ces xyuas caij nyoog zoo ntawd thiab ces hu plig xwb. Niam Vam Xab hais rau Xyooj hais li no, me kwv, yog koj hais khov npaum koj ces kho chaw wb pw. Kho chaw ces o, hmo ntawd kwv no yog nraug laus lawm yog ua neeb ib hmo tag kis mus kev xuab taws xwb mus txog tsev hais. Nim no Vam Xab txiv hais tias, me tub, es hais li ntawd koj txawm mus nrog koj niam tij pw lawm thiab los? O, pw los txiv laus. Koj puas nyiam niam tij mas? O, tshaj plaws. Yog nej hu plig ces hu xwb, kuv kam li lawm ntag. Tam sim no txij no mus ces niam tij mus teb los kuv mus teb xwb, tsam muaj neeg tham li ntag. Saib koj ua txiv koj hais li cas? Xyooj hais li ntawd rau Xyooj txiv ces Xyooj txiv tias, tsis ua cas los, nim no kuv mam mus hais rau hlob uas nim no Txias Thoob Vaj. Mus hais rau hlob ces yuav ces yuav xwb las. Hais nkawd kuv them peb choj nyiaj rau hlob xwb. Hmo ntawd ib hmos tag ces Xyoob txiv thiaj li mus hais rau tus hlob Txias Thoob Vaj. Xeeb Neeb thiaj li mus hais rau Txias Thoob hais li no, Ob hlob, cov me nyuam yaus sib nyiam lawm no koj ua hlob koj xav li cas? Tus hluas Xyoob hais tias nws nyiam nws niam tij uas Vam Xab lawm no seb koj xav li cas? Nkawd nyob ua ke ua niam txiv no lawm. Kuv hais koj ua hlob seb koj xav li cas, yog koj tias, Ob, cov hluas lawv qhov twg los yeej yuav poj niam, yuav npaj lub neej, es yog koj xav tias yog tus hluas yuav koj kav no los txhob hais dab tsi, wb yog kwv tij lawm, kuv them peb choj rov qab rau koj. Es lub uas no hnub thib plaub tom ntej no ces kuv cuam muab ib tug npua coj los hu plig rau nkawd, muab nkawd sib txig. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Xaiv Neeb Vaj hais li ntawd rau tij laug Txias Thoob Vaj, Yog koj ua kwv koj hais tias koj los tsis ua cas li, tej ntawd koj ces tsis hais dab tsi, koj yuav ces yuav xwb. Es tej ntawd koj los zoo tshaj ob tug me nyuam puav leej yog tub ces yuav mus yuav txiv los yuav hlais ib rog tom ntej. Ces cov me nyuam yuav muab cov me nyuam nyob ces cov me nyuam ob tug me nyuam yuav txom nyem. Yog li ntawd no ces ua no, yuav peb hnub tom ntej no yuav ua noj haus thiab yuav muab tus nyab txig rau tus hluas no ces ua no, coj tus hluas tuaj, es ib pliag noj tshais tag tseem wb ob tug kwv tij mus nrog tus nyab tham kiag. Yog tias, o, nim no kuv ua hlob Txias Thoob kuv mus nrog tus nyab tham kiag, tus nyab tias yuav kam yuav lawm no ces muab uas tus nyab Vam Xab txig kiag rau tus hluas Xyoob xwb tso. Koj ua kwv tsis hais, koj hais peb choj tab sis kuv tsis yuav peb choj, tsuas neb hlub nkawd hlub kuv ob tug xeeb ntxwv xwb. Ces kuv tsis hais dab tsi, yog tias koj kav no ces cia uas hu tus hluas tuaj, es sawv ntxov no wb mus nrog tus nyab tham kiag. Yog tus nyab tias, o, kav xwb, yog wb yeej pw ua ke, kuv yeej nyiam tus hluas lawm, tus hluas mas kuv yeej txaus siab lawm, ces yog tias tau lauj no los ua li. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Txias Thoob nim no Vaj thiaj li nim no hais tias yog li ntawd ces kom uas nim no Xaiv Neeb thiab nkawd ob kwv tij mus lawm tom tus nyab tsev, tso kom hu tus hluas tuaj, kom hu Xyoob tuaj. Yog tias Xyoob yeej hais tias, o, Xyoob nyiam niam tij thiab lawm no los cia sawv daws mus tham tim ntsej tim muag tso txig hnub no mus tshaj xo rau teb rau chaw, kom kwv tij neej tsa sawv daws tsis txhob yig ntsaug ncig muag rau tus nyab, yuav muab tus kwv uas nim no Xyoob no coj los txig rau lawm. Nkawd thiaj li ob kwv tij thiaj li mus rau tom tus nyab uas nim no tsev, mus rau tom tus nyab Vam Xab tsev. Ces yog li ntawd mus hais rau tus nyab Vam Xab tias, me nyab, Xyoob hais tias Xyoob nyiam koj, Xyoob yuav lawm, Xyoob lav hlub koj ob tug tub thiab koj lawm no, koj neb twb ua niam txiv pw ua txij ua nkawm los lawm no ne, puas muaj tseeb? Yog li ntawd niam Vam Xab thiaj li hais tias, o, muaj tiag. Tuaj ces wb sib npav sib npav ces nim no kuv yeej hais rau nws hais tias nws yuav puas tau kuv, yog tsis yuav ces nws yuav mus tham hluas nraug thaj coob coob, nws yuav mus tham hluas nraug. Muaj tau tus thaj yeej tau loo nws yuav yuav nws lawm, tab sis mas vim tseem khuam qhov uas cov kwv muab nws pe tseg lawm. Yog li ntawd niam Vam Xab thiaj li hais tias, yog neb ua niam ua txiv neb pom zoo los tuaj nrog kuv pw tau tsib rau hmo no ua ke niam txiv lawm. Txawm nws tsis yuav kuv los kuv yeej tsis zoo siab lawm os, tiam sis mas nws yog kwv tiag tiag ces li cas los yuav tau cia rau kwv tham kwv deev es kom kwv tiv yus thiaj thiaj li hlub yus. Yus yog ib niag poj ntsuam, muaj ob tug tub thiab, ces yog kuv mus yuav los tseg ob tug me nyuam nyob yuav txom nyem. Es neb ua niam ua txiv neb ho nug kuv los kuv qhia ncaj neb tias tus hluas yeej nrog kuv ua niam txiv los lawm tau muaj tsib rau hnub no. Thiaj li nug rau Xyoob Vaj hais tias, Me tub, nyias yeem nyias lawm, koj hais li rau nyab, zaum no nyab kam koj lawm, koj tsis yuav nyab, nyab tsis zoo siab lawm. Peb ua niam ua txiv peb tsis pom qab hais na. Ho yog nyab yuav koj, koj tsis yuav los yog no koj txhaum peb os. Xyoob thiaj teb rov qab rau Xyoob txiv thiab uas nim no nkawd uas yog Txiaj Thoob Vaj yog Vam Xab txiv, ho nim no Xaiv Neeb yog Xyoob txiv. Nkawd yog ob kwv tij xwb, ces yog li no koj ua kwv koj tias koj nyiam koj niam tij no no los txiav txim siab cia neb ua txij ua nkawm mus txij hnub no peb tshaj xo nraws rau kwv tij neej tsa sawv daws pem toj nram hav. Kom nim no leej twg tsis yeem yij ntsuag ntxig muag yeej ua li yav tag cov tub rog los kom paub thiab, es tsis txhob yuav neb hmo tuaj es yuav tuaj nyom qhov tsev qhib tso yuav deev no mas tshaj xo no thiaj mus hais rau uas nim no Xis Nplooj Li. Mus hais rau Xis Nplooj hais tias, Zaum no peb tus nyab no peb yuav txim nawb. Koj hais rau koj cov thab ham kom txhob tuaj lawm. Peb tus nyab no peb tuaj los muab txib rau uas tus hluas Xyoob lawm. Qhia rau koj na, koj tus loj na yog Xis Nplooj, yog koj tias koj nim no ua thiab no los koj neb tso tseg. Peb tsis xav muaj plaub muaj ntug rau leej twg. Xis Nplooj thiaj li pab kaj rau yawg cov thab ham tias, Nej txhob mus tham tus niam nim no Vam Xab no lawm na. Nej niaj hmo mus nyom qhov tsev mus nyas kua txias tab sis tus nyab no txim txias tam sim no lawv yuav muab txim os, nej txhob mus phau vas leej twg mus lawv tsis zoo siab lawv mus lawg phom nej los nej tuag dawb na. Yog no lawv qhia kuv lawm. Xis Nplooj pab kaj tag rau cov thab ham. Ces lub sij hawm ntawd ces Xyoob mus nrog pw pab cas mus niam txiv ces tau tsib rau hnub tom qab ces thiaj muab txim. Tsib rau hnub tom qab ces thiaj muab niam tij Vam Xab txim. Thaum muab niam Vam Xab txim lawm na, ces muaj ib qho teeb meem tshwm sim li nraud li ntawm no. Txim kiag tag nrho tsib hnub tom qab, ces nkawd mus tom teb mus tom teb mus hais li ntawd ces yog mus dob nplej. Nkawd mus dob nplej ces nkawd mus pw rau nram teb. Ces luag hais tias koj niam los tshiab txiv los tshiab no yom, sib tseg tsis tau ces nruab hnub los ua niam txiv, hmo ntuj los ua niam txiv, me nyuam tseem me na yom. Peb plaub xyoos xwb ces ib pliag tsaug zog nws pw nws lawm ces yus kov yus. Muaj ib hmos, muaj ib hmo ces nim no Xyoob pw, Xyoob pw ces Xyoob pw puab rau ntawm sab qhov rooj txuas, qhov rooj qhib lub los tab sis nkawd ntshai, yeej ntshai ntshai lub caij lub nyoog ntawd mas yeej ntshai ntshai luag hais tias dab tsov hlob hlob. Ces nkawd niam txiv yeej tseem ntshai pav lub qhov rooj tib si ces Xyoob pw rau tom lub qhov rooj qhib rau nram no, ua cas niam ua nim no Vam Xab pw nruab nrab, ob tug me nyuam pw sab tod. Ua cas nkawd pw nim no ib nyuag ntsis xwb, ua cas hnov tsw tsw lwj. Thaum hnov tsw tsw lwj ces nim no Xyoob sawv los ces tes puag poj niam, ua cas poj niam txias ua luaj. Txias txias tej nqaij mas txias zias npaum li os, nim no dab tsi xwb. Muaj daim pam, muaj ib daim nyuag pam thab ham no na hais li ntawd. Muaj daim pam ntawd coj los khwb poj niam rau. Ua cas yawg khwb tas ua cas yawg lub siab pheej hnov yawg lub plawv dhia tig toog tig toog tig toog tig toog pheej xav tias leej twg khawm poj niam rawv xwb. Lub sij hawm ntawd Xyoob thiaj li cev tes xuas ua cas ib sab tes nim no ob saim caj npab me me luaj nkaus tus qws nruas xwb tab sis cev tes plhws mus plhws los ua cas zoo li muaj kas nkag nkag zom zaws pheej ib lam ib lam ib lam no na. Ces lub sij hawm ntawd ces Xyoob xav zoj hais tias ab, ntshai tsam yog ua nim no tij laug los puag niam tij pw ua li ntawd. Nyob rau lub caij nyoog los yog lub neej ntawd mas lawv nyob rau lub teb lub chaw no mas sawv daws tsis txom txom nyem ces cov muaj tub lub nim no teeb tsom los muaj lawm, cov tsis muaj los nqa ib lub nyuag ntais nim no ntawd. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd nim no Xyoob thiaj li sawv los mus xuas lub hnab tsho, muab lub ntawm ntawd tso rau ib sab, thiaj li mus xuas lub ntawm ntawd coj los txhuam rau plawg saib cas ua cas yuav mus pw tib tug txawv ua luaj li, teb tug tib nim no tsuag pob txha, lub qhov ncauj mas laim mos nyoos npaum li kab npis roj quaj xwb lauj. Lub sij hawm thaum zoo li ntawd cas nws saib nws nim no Vam Xab tus poj niam los yog nws tus poj niam ntawd, ua cas lub cev ua cas yuav mus kam li kam xwb. Ces yawg cia li, nim no lub sij hawm ntawd ces Xyoob cia li qw kiag no na, qw hais tias tuag, neeg los dab, yog neeg ces ua kiag, neeg ho ua dab ces kom ua dab kiag kom tso tseg mus, neeg thiab dab nyob tsis tau ib lub ntuj. Luag hais tias ib dag los yog kuv pom, ib nim no ruam los yog kuv sev, kuv pe lub ntuj thiaj li av lawm na. Leej twg yuav los nyiag tham kuv poj niam thiab deev kuv poj niam mas tus ntawd mas xob yuav tuag, lub ntuj yuav tuag. Kuv tsis pom mas tsis hais, tab sis kuv yeej pom los lawm ntev, tab sis nyuam qhuav ua xwb mas kom tso tseg, yog tsis tso tseg mas yuav hu ntuj hu xob kom muab tua. Thaum hais li no ces ploj lawm, ploj lawm tab sis mus nyob rau phab ntsa sab nraud ces ncia qhuab qhe qhuab qhe qhuab qhe li os, mab los yog nas raug phom es yuav tuag tsis tuag. Ces yog li ntawd thaum zoo li no lawm ces, nim no lub sij hawm ntawd ces Xyoob xav hais tias, o, tej zaum ntshe yuav yog ua nim no dab tsi lawm, ntshe yuav muaj hej dab tsi no. Hmo ntawd ces nkawd ob niam txiv tsaug tsis tau zog, sawv los muab cov taws teem rau qhov cub rau tawm ib hmos. Tag kis ces nkawd, nim no Xyoob hais rau Xyoob poj niam hais li no, o, koj niam lauj, kuv ntshai dhau lawm, koj tsis xav li kuv xav no ces wb mus tsev, wb mus ib ob hmo tsev zog mam rov tuaj mus tham rau cov laus saib lawv puas ib thaj neeb quas thiab ib thaj neeb dab tsi. Txaus ntshai dhau koj niam. Yog li ntawd niam Vam Xab thiab Xyoob nkawd thiaj los tsev. Rov qab los txog tsev ces los tham rau ua nim no Xaiv Neej Vaj, ob txiv los nyab mus pw tom teb mas yuav kaj ntug mas pom tej yam txawv dhau lawm, txawv li cas teb tshuaj pob txha sawv los nrog koj nyab pw mas qhov ncauj mas laim mas nyoos xwb thiab, tiam sis tsis paub li. Ces kuv cem cem ces thiaj li sawv nim no khiav lawm. Los mus hais tag li no rau ua nim no Xaiv Neeb. Ces Xaiv Neeb hais li cas? Xaiv Neeb tias, o, me tub los, yog li mas nyab neb txhob mus na, daim teb ntawd neb txhob mus li os. Yuav mus ces kom cov kwv thiab koj cov muam thiab peb cov niam txiv los mam mus xwb, neb nyab neb mas tsis mus na. Ces nkawd ntshai lawm, ntshai lawm ces nkawd los nyob ces nyob los tau muaj nim no ib hlis ntau tom qab. Xyoob poj niam hais rau nim no Xyoob hais tias, koj txiv, txiv los pheej kom wb caiv no caiv ua tsi mas tsis muaj dab tsi, tsis tau koj niam. Tam sim no muaj xav hej phais loj dhau lawm. Ua cas ho tias muaj xav hej phais loj no mas? Koj nrog kuv pw, koj kuv ua niam txiv tab sis luag yeej rov los hais rau kuv ntxhi txuj ci rau kuv lawm. Ua cas ntxhi txuj ci rau koj? Luag tias wb sib yuav lawm wb tsis them nuj them nqi rau nim no luag mas luag tsis zoo siab rau wb no na. Lub sij hawm ntawd Xyoob thiaj li hais tias, o, tsis tau luag, mus liaj mus teb ces yeej los ua li ntawd txhua hmo mas, tsis yog tias ua kom tso tseg, ua kom loj zuj zus xwb mas nyuaj na. Mas yuav tau muab ua nim no hais kom muab tso tseg li no. Tso tseg li no ces hmo ntawd ib chim yuav tsaus ntuj zuag. thiaj li xav tau tias, yog li no ntshai yog yuav muaj cov teeb meem no ces ua li no cia, muab ua li no, muab tham pem rau ub rau no, tham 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 tau muaj kaum tawm hnub tom qab ces tus ntxoog uas nim no Xyoob Vwj ntawd nrov ris rov qab los. Nrov ris rov qab los hais rau uas nim no Xyoob hais li no, koj txhob mus ntseeg koj poj niam na. Koj poj niam yuav muaj chaw tuag thiab coj laib ces coj lawm, tab sis koj tsis khaj mus ces luag ua tsis laib, koj ua tib zoo xav txaus li cas no mam pab ua. Mas txoj kev peb ua neeg nyob na, qhov tib neeg lub siab coj tsis zoo, qhov ntawd yog ib qho kev tsis zoo. Txhua txhua tus tib neeg uas yog luag hlub koj thiab luag nyiam koj mas luag yuav hais tiag tiag xwb. Yog li ntawd muab faj rau ib tsoom kwv tij neej tsa tsoom Hmoob sawv daws hais li no, koj lub siab yeej tsis ncaj, kuv lub siab yeej tsis ncaj, wb thiaj li muaj tej yam teeb meem zoo li ntawd, tab sis txog thaum kawg ces yog li ntawd thiaj li hais li no. Rov qab los ces nim no Vam Xab rov nrig rov qab los hais kiag rau uas Vam Xab txiv Xiaj Thoob Vaj hais li no, txiv, kuv hais rau koj, koj tus nyab liam dhoo lawm, kuv yuav muab nkawd coj los teej txim. Lub sij hawm hais cov lus no xaus nkaus xwb ces ua nim no Xyoob hais rau Xyoob txiv hais tib yam nkaus, txiv na, tam sim no mas kuv qhia rau koj kuv txiv, vim tus xyw no yuav yuam kev lawm. Hmo ntuj ces yeej los pw kem kiag nruab nrab na, kuv poj niam tsaug zog ib hmos yeej nrog pw tsis tau li lawm. Npaum leej twg ua dab tsi rau kuv lawm mas saib koj txiv koj hais cas. Tsis muaj as me tub, muaj tiag tiag los. Thiaj li los mus nim no ntsuas xyuas ib puas tsav yam, tab sis txog thaum kawg lub neej xaus tsis tau. Ua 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 tau ces xyoo 62 yuav luag xaus ntawd ces nim no Xyoob noj nim no ob peb los cov uas nim no ntsuag sav xwb ces zoo li leej twg cia li muab Xyoob zawm caj dab ces Xyoob tuag. Xyoo 62 xaus txuas 63 na, Xyoob tuag kiag tag nrho tau muaj puv tsuj kiag 16 hnub xwb ces nim no niam Vam Xab los yog niam Xyoob ntawd cia li mob ntawd nthav tau muaj kaum tawm hnub ces noj tsis tau ib yam tsi thiaj li ua ib siab tuag. Mas luag tej niam tej txiv lawv hais li no na, lawv cov Hmoob Vaj hais li no, lawv hais tias mus khaws lawv qub teb ces yog ua lawv qub nroj, mus yuav lawv poj ces yog khaws lawv qub dab. Vim tus nyab xav ua neeg tab sis tus dab tsis zoo siab, txog thaum kawg ob tug dab sib txeeb, tab sis txog thaum kawg tus nyab ua ib siab muab taub hau rau rau hauv lub thoob dej, tus nyab tuag, lub taub hau nyob ib yam hauv lub thoob dej. Kom muab tej no coj los qhia rau ib tsoom kwv tij neej tsa tsoom mloog, peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no ces txog koj ces koj yuav paub, txog kuv ces kuv yuav paub. Muab tej yam no coj los qhia hais tias Xyoob Vaj lub neej thiab niam Vam Xab lub neej txog thaum kawg, Xyoob tau tas sim neej xyoo 62 lub nim no 6 hlis ntuj los yog niam Vam Xab tau tuag lub 9 hlis ntuj xyoo 1962. Tam sim no ob tug tub thiab nim no Xab Vaj ob tug me ntxhais ntawd uas thaum nkawd nyob ua txij nkawd ob xyoos ntawd muaj ob tug ntawd, tam sim no muaj cuab muaj yeej ib leeg muaj rau xya yim txwm tub nyab ntxhais vauv. Kom muab qhia rau ib tsoom kwv tij neej tsa tsoom mloog, qhov no yog qhov tiag tiag lawm tsev neeg Hmoob Vaj tam sim no cov me nyuam no nyob rau sab uas nim no Kas Xim lub sij hawm no. Es kom muab qhia rau ib tsoom kwv tij neej tsa tsoom mloog sawv daws khaws ua ib qho kev xav rau koj tus kheej. Qhov yog kom sawv daws yuav, qhov tsis yog kom sawv daws tso tseg. Txoj kev peb ua lub neej nyob ces yeej yuav xaus nkaus rov qab rau qhov zoo. Zoo siab ntau nej cov niam cov txiv tsoom mloog sawv daws. Kuv muab lub caij lub nyoog los xaus rau zaj dab neeg xaus qhov li no.